Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Пицунда апансионат «Самшитовая роща» аҿы зыԥсы зшьоз ҩыџьа атуристцәа ахәрақәа роуит. Иҟалаз ахҭыс инамаданы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аилацәажәара мҩаԥигеит. Аԥсни Урыстәылеи ахәыҷқәа рыхьчара знапы ианҵоу Мактина Џьынџьал-ԥҳаи Анна Кузнецовеи ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчаразы аилибакаареи аусеицуреи рзы амеморандум рнапы аҵарҩит. Мызқәак рыла ҳтәыла анҭыҵынтә иаарго афатә аалыҵқәа рыхә акыр иацлеит. Аԥсуа драматеатр аҿаԥхьа аҿар рфорум мҩаԥган, уи аиҿкааҩцәа «Аԥсны аԥеиԥш» асоциалтә платформа аԥырҵеит. Даараӡа ауаҩы игәы изырхьша ахҭыс ҟалеит иаха ҵхагәаны Пицунда апансионат «Самшитовая роща» ақьафурҭаҿы. Ари аҭыԥ аҿы Урыстәылатәи аԥсшьаҩцәа ҩыџьеи Лыхны инхо Дмитри Виктор-иԥа Ԥлиеи иаалырҟьаны аимак анрыбжьала, Дмитри тапанчала аҩыџьагьы реихсра далагеит. Аԥсшьаҩцәа руаӡәык ишьапқәа хыџьара ахәрақәа роуит. Егьи ҩыџьара, аҩыџьагьы иаразнак Гагратәи ахәышәтәырҭахь инаган. Аҭыԥан раԥхьатәи амедицинатә цхыраара рыҭаны Урыстәылатәи ахәышәтәырҭахь идәықәҵан. Абџьар зхы иазырхәоз ихаҭагьы ааха иоуит. Ҳаамҭазы иара Аҟәатәи ахәышәтәырҭаҿы дыҟоуп, азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа ихылаԥшуеит. Дмитри Ԥлиа ихымҩаԥгашьазы уаанӡагьы дааныркылахьан, иганахьала ашьауӷатә ус хацдыркхьан изакәанымкәа абџьар аныҟәгаразы. Атәыла ааныжьра азин шимам алагьы ашәҟәы инапы иаҵадырҩхьан. Пицунда иҟалаз ахҭыс инамаданы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи ашҟа инаԥхьан аԥыза-министр Александр Анқәаб, Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа, атәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, апрокурор хада Адгәыр Агрба, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар, ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Роберт Киут, иара убас Гагра араион азинхьчаратә еиҿкаарақәа рнапхгаҩцәа. Аслан Бжьаниа Пицунда иҟалаз ацәгьоура ари ҳтәыла аҳаҭыр лазырҟәуа хҭысуп ҳәа азиҳәеит. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа рнапы ианиҵеит иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа зегьы рыдкылара азакәан инақәыршәаны ацәгьауаҩы аҭакԥхықәра иақәыршәаразы. Абри инаҷыданы атәыла ахада адҵа ҟаиҵеит атуристцәа ашәарҭара рзаԥызҵо аусмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапы ианиҵеит атуристтә обиектқәа зегьы рҿы ашәарҭадаратә маҵзура аҭагылазаашьа аҭҵаара, иара убас авидеокамерақәа рус аилкаара. Гагра араиони Пицунда ақалақьи рыҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәшақәа рнапхгаҩцәа ргәы рҽаниҵеит хаҭала аҭакԥхықәра шрыду акриминогентә ҭагылазаашьазы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар аоперативтә еилацәажәара мҩаԥигеит аусбарҭа ҟәшақәа рнапхгаҩцәа алархәны. Уи аҟны аминистр акурорттә раионқәа рҿы аус зуа аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәшақәа рнапхгаҩцәа уаанӡа ириҭахьаз адҵақәа рынагӡара азҵаара шьҭихит. Апансионат «Самшитовая роща» аҿы иҟалаз ахҭыс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ӷәӷәала дазнеит. Идҵа аҟаҵарала рмаҵзурақәа рҿынтә рхы иақәиҭтәуп аоперативтәи амҩа-патрультә маҵзурақәеи рнапхгаҩцәа гәыԥҩык. Иара убас адҵа ҟаҵоуп Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рыҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәшақәа ауаажәларратә шәарҭадара ахылаԥшра аус дырӷәӷәаразы. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра апресс-маӡаныҟәгаҩ Денис Лавриков адырра злаҟаиҵо ала, апансионат «Самшитовая роща» аҿы ахәрақәа зауз Урыстәыла атәылауаа рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭагылам. Ҳара ари аус ҳахылаԥшуеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак ҳаҽимаданы ҳәа азгәеиҭеит апресс-маӡаныҟәгаҩ. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Урыстәыла ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчара знапы ианҵоу Анна Кузнецова. Аслан Бжьаниа Анна Кузнецова Аԥсныҟа дахьааз азы иҭабуп ҳәа лаҳәо иазгәеиҭеит ареспубликаҿы ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчара еснагь азҿлымҳара шамоу. Уважаемая Анна Юрьевна, уважаемые гости, добро пожаловать в Абхазию. Проблема защиты интересов детей, этой проблеме уделяется большое внимание. А в Абхазии нет ни одного детского дома. Это связано не с тем, что у нас нет возможностей для строительства такого объекта. Это связано с нашей ментальностью, когда дети сталкиваются с проблемами, родственники их собирают на воспитание. Это достаточно распространённое явление в Абхазии. При всём при этом, конечно же, к большому сожалению, есть дети с ограниченными возможностями, дети-инвалиды, и государство занимается решением их проблем. У нас есть реабилитационный центр, в котором работают специалисты высокого уровня, Центр оснащён в техническом плане неплохо. Есть школа специализированная для детей тоже с ограниченными возможностями. Конечно же, в этом смысле жизнь преподносит всё новые и новые задачи, их надо решать. И мы очень рады тому, что вы приехали к нам. В обязательном порядке будем делиться с вами опытом. Урыстәыла ахәыҷқәа рыхьчара знапы ианҵоу Анна Кузнецова Аԥсны Ахада дахьидикылаз иҭабуп ҳәа ахҳәааны иазгәалҭеит Аԥсны ахәыҷқәа рыхьчара знапы ианҵоуи дареи ҳаԥхьаҟа русеицура амҽхак шдырҭбаауа. Анаҩс Аԥсны ахәыҷқәа рыхьчара знапы ианҵоу Мактина Џьынџьал-ԥҳаи Анна Кузнецовеи ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчаразы аилибакаареи аусеицуреи рзы амеморандум рнапы аҵарҩит. Аԥсны Ахадеи асасцәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Зегьы ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны аус ауеит ауаҩ изин ахьчара иазку аинститут Асида Шьакрылԥҳа анапхгара азылуеит. Иахьа даара игәырӷьароуп ҳәа сгәы иаанагоит ахәыҷқәа рзин ахьчара иазку аинститут аусура иахьалагаз. Исҳәарц сҭахуп, Аԥснытәи азакәанқәа рҿгьы ирнубалартә иҟоуп ахәыҷқәа рзин хьчара аганахьала иҟоу аҭыԥқәа, азакәанқәа, аха макьана иҟаҵатәу рацәаӡоуп ахәыҷы изин ахьчара аганахьала. Сгәы иаанагоит, зегьы ацхыраара сырҭап ҳәа. Аҭакԥхықәра дууп, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит аиҳабыра. Рашәарамза 15 рзы Аҟәа аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа аҿар рфорум мҩаԥган. Уи аиҿкааҩцәа Аԥсны аԥеиԥш асоциалтә платформа аԥырҵеит. Уи иалахәын Урыстәыла Ахада иҿы иаԥҵоу ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану Анна Кузнецова, иара убас еицырдыруа аԥкьаҭасҩы Анастасиа Мыскина. Аусмҩаԥгатә аҿы дықәгылеит Урыстәыла жәлар артист, Аԥсны агәадура ацҳаражәҳәаҩ Николаи Басков. Афорум аҿы дықәгылеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа! Дорогие гости и жители Абхазии, мне очень приятно быть с вами сегодня. За прошедший год проект «Будущее Абхазии» стал центром притяжения для талантливой, энергичной, инициативной молодёжи из разных уголков нашей страны. Это движение, которое организует мероприятия, направленные на развитие личностного и профессионального потенциала абхазских юношей и девушек. Наша молодёжь должна набраться опыта командной работы и обмениваться интересными идеями. Можно с уверенностью сказать, что платформа «Будущее Абхазии» стала востребованной площадкой для общения активной, талантливой молодёжи, искренне увлечённой интересными, содержательными идеями, нацеленными на результат. Убеждён, столь насыщенная программа и состав участников позволят говорить о нашем сегодняшнем мероприятии как о серьёзной дискуссионной площадке, которая будет содействовать укреплению положительного имиджа нашего молодого государства. Для специалистов, прошедших квалификационную подготовку, для молодых людей с практическим опытом мною был подписан указ о создании кадрового резерва президента Республики Абхазия. Это база данных, призванная содействовать вовлечению молодёжи в систему управления разных уровней. Дорогие друзья, я желаю каждому из вас находить время для дружеского общения, занятий творчеством, спортом и делиться хорошим настроением. Руководство Абхазии ставит задачу создания необходимых условий для того, чтобы наша талантливая молодёжь добивалась успеха у себя на родине, в Абхазии. Для решения этой цели мы поддерживаем инициативы, направленные на поддержку юных дарований. Неважно, вовлечены ли они в работу платформы или добиваются успеха в иных форматах, а возможно, и самостоятельно. Мы надеемся на нашу молодёжь. Она и есть будущее Абхазии. Желаю вам плодотворной работы, успехов во всех благих начинаниях. Хотел бы поблагодарить наших гостей, уважаемых деятелей культуры, спорта, общественных деятелей, Я очень рад вас приветствовать с этой трибуны. Уажәы имҩаԥысуеит еиҿкааратә асъезд асоциалтә платформа «Будущее Абхазии» ҳәа нахьӡ-ахҵаны. Изызку, хымԥада изызку, ҳара еизҳауа аҿар рыцхырааразоуп, еиуеиԥшым апрограммақәа, аҳәынҭқарратә программақәа иҳамоу, иара аҿар рыдкылара, ацхыраара рыҭара, насгьы лассы-лассы дара абри аҳәынҭқарратә программақәа рхы иаладырхәыртә азыҳәан аҭагылазаашьа рыҭара. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, исасны иаҳҭоуп ашәаҳәацәа, аспортсменцәа, насгьы ахәыҷқәа рзин ахьчара азыҳәан уполномоченный, Урыстәыла ахаҭарнакцәа. Убригьы изызку убриоуп, ҳара Урыстәыла аганахьи Аԥсни ҳеицхыраара, абри ҳпроектқәа рымҩаԥгара азыҳәан ҳеидгылароуп изызку. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа рашәарамза 14 рзы аҳәынҭқарратә маҵуарауааи адепутатцәа рмазареи рхашәалеи рныхтәқәеи адекларациа рзыҟаҵаразы азакәан инапы аҵаҩит. Рашәарамза 10 рзы Жәлар Реизара адепутатцәа азакәан аԥсахрақәа алагаланы ақәҵара рыдыркылеит аҵыхәтәантәи аԥхьарала. 25-ҩык адепутатцәа уи азы рыбжьы рҭиит. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилак аҟны имҩаԥысит Аԥсны ҳазалхратә политика арҿиараҿы лыҵшәа бзиалатәи аусеицуразы, 2020-тәи ашықәс аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәалахәы ашьҭыхразы адәныҟа економикатә ус знапы алаку ауаа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьара. Иҳаҩсыз ашықәс азы атәыла абиуџьет аҳазалхратә еилак аҟынтәи иаланагалаз ахашәала акыр еиҳауп, 2019 шықәса иаҿырԥшны иугозар. Уи иааидкыланы иартәеит 2020 шықәсазы миллиардки 800 миллион мааҭ инацны. Шықәса иҳацеибашьуаз аҷкәынцәа аӡәаӡәала ҳагхара иаҿуп, ашықәс ду рымҵӡакәаны, изыхҟьазаалакгьы адунеи аҿы иҟоу абарҭ ачымазарақәа ҳара аԥсуаагьы ҳаҩсӡом. Есышықәса абас ҳҩызцәа иҳацеибашьуазы рышықәс нырымҵӡакәаны иҳацәцоит. Иахьа срыдышшылар сҭахуп иҭаацәа, иан, иаҳәшьцәа, иашьцәа, аџьабаа збахьаз ҳаԥсадгьыл азыҳәаны. Аибашьра анцоз, иҩызцәа дрыдгылан аџьабаа ибеит. Аибашьра ашьҭахь даараӡа ҳқыҭа, ҳабацәа бзиа ирбоз, ҳабдуцәа бзиа ирбоз аҽыбӷаҟазараҿы иӷәӷәаӡаны аџьабаа збахьаз, кырынтә ҳқыҭа ҭызгахьаз, кырынтә хьӡырҳәала ианаауаз, рыгәҭаҵәҟьа игылаз иакәын Алхас Руф-иԥа Ԥалуанӡа. Дара Ԥалуанаа ирацәаӡам ҳара ҳқыҭаҿы, ирацәаӡам иара зынӡа Аԥсынгьы, аха дара Оҭар иоума, дара аишьцәа Алиас иоума, зегьы ҳаԥсадгьыл азыҳәаны иӷәӷәаӡаны аџьабаа рбахьеит аибашьраҿы. Аибашьра анаҩсгьы дара абарҭ Кандиди Арвелоди Ҭарбақәа еицырдыруа акәашацәа раҳәшьаԥацәа роуп. Абарҭ дара акәашара иазкын, аԥсуара, аҽықәтәара иазкын, ирдыруан. Зны-зынлагь даже уццакцәоуп, Алхас, хәыҷӡак уҽаанкыл, хәыҷӡак уҽаанкыл ҳәа, абас зегьы сахьӡандаз, ҽыбӷаҟазараҿоума, даҽаџьароума, иара аԥхьа дгылазар акәын, абас ихы мҩаԥигон, дузынкыломызт, аха ижәбоит ишаалаз, иахьа ишықәс изнымҵит, идунеи иԥсахит. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы акоронавирус зцәа иалоу ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иахьацлаз инамаданы ауаажәларратә палата агәҭынчымра аадырԥшуеит. Аԥхьарагьы ҟарҵоит ҳауаажәлар рышҟа иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы иацлеит, убри аҟнытә уаҟа иалагалоу аԥкрақәа дырӷәӷәеит. Уажәы акурорттә аамҭазы ҳтәылаҿы аԥсшьаҩцәа анырацәоу аԥкрақәа маҷк ирԥсыҽуп. Аҭагылазаашьа еиҳа иуадаҩымхарц иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәалатәуп, асабрадақәа ныҟәгалатәуп. Убри аан алаҵақәа рыҟаҵара ихымԥадатәины ҳахәаԥшуеит ҳәа азгәаҭоуп ауаажәларратә палата хеилак ааԥхьараҿы. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз, агәымшәаразы амедал занашьоу аҽыбӷаҟазаратә спорт азҟаза, зыуаҩреи заԥсуареи ҳаракыз Алхас Едуард-иԥа Палаванӡиа. Иара Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан агәыԥ стрелец далан. Дхәыҷы аахыс еиуеиԥшым аспорт хкқәеи акәашареи дрызҟазан. Инапы злакызаалакгьы еснагь ҭакԥхықәра ҳаракыла дазнеиуан. Есышықәса иҳацеибашьуаз аҷкәынцәа аӡәаӡәала ҳагхара иаҿуп, ашықәс ду рымҵӡакәаны, Изыхҟьазаалакгьы адунеи аҿы иҟоу абарҭ ачымазарақәа ҳара аԥсуаагьы ҳаҩсӡом. Есышықәса абас ҳҩызцәа иҳацеибашьуазы рықәшықәс нырымҵӡакәаны иҳацәцоит. Иахьа срыдышшылар сҭахуп иҭаацәа, иан, иаҳәшьцәа, иашьцәа, аџьабаа збахьаз ҳаԥсадгьыл азыҳәаны. Аибашьра анцоз иҩызцәа дрыдгылан аџьабаа ибеит. Аибашьра ашьҭахь даараӡа ҳқыҭа, ҳабацәа бзиа ирбоз, ҳабдуцәа бзиа ирбоз аҽыбӷаҟазараҿы иӷәӷәаӡаны аџьабаа збахьаз, кырынтә ҳқыҭа ҭызгахьаз, кырынтә хьӡырҳәала ианаауаз рыгәҭаҵәҟьа игылаз иакәын Алхас Роф-иԥа Ԥалуанӡе. Дара Ԥалуанаа ирацәаӡам ҳара ҳқыҭаҿы, ирацәаӡам иара зынӡа Аԥсынгьы, аха дара Оҭар иоума, дара аишьцәа Алиас иоума, зегьы ҳаԥсадгьыл азыҳәаны иӷәӷәаӡаны аџьабаа рбахьеит аибашьраҿы. Аибашьра анаҩсгьы дара абарҭ Кандиди Рвелоди Ҭарбақәа еицырдыруа акәашацәа раҳәшьаԥацәа роуп. Абарҭ дара акәашара иазкын, аԥсуара, аҽықәтәара иазкын, ирдыруан. Зны-зынлагь даже уццакцәоуп, Алхас, хәыҷӡак уҽаанкыл, хәыҷӡак уҽаанкыл ҳәа, абас зегьы сахьӡандаз, ҽыбӷаҟазараҿоума, даҽаџьароума, иара аԥхьа дгылазар акәын, абас ихы мҩаԥигон, дузынкыломызт, аха ижәбоит ишаалаз, иахьа ишықәс изнымҵит, идунеи иԥсахит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы афатә ахә аахәаҩ ибиуџьет ианыԥшыртә иацлеит. Иҟоуп аҳәаанырцәынтә иаарго ауҭраҭыхқәа рыхә 300% рыла изызҳаз мызк аҩныҵҟала. Уи зыхҟьаз еилыркаауан ҳкорреспондентцәа Аҟәатәи аџьармыкьаҿы. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Ауҭраҭыхқәа рахьынтә еснагь зегь раасҭа рыхә мариан аҷыхи аҷырхали. Аҷых кьылак 35 мааҭ еиҳамызт, аҷырхалгьы 30 мааҭ. Аҽаҩра ҿыц аныҟалалак рыхә 10-15 мааҭ рыла ишьҭыҵуан. Иахьа урҭ рыхә аахәаҩцәа ианраҳалак иџьаршьо аҟынӡа иацлеит. Кьылак аҷых 120 мааҭ иаԥсоуп, аҷырхал 150 мааҭ. Рыхә шьҭыҵит 300% рҟынӡа. Изыхҟьазеи? Уи иахьа ҳхараӡам, иаҳзаазго роуп изхароу. Заҟа ҳәа шәыдышәкылои абарҭ ҩ-позициа? 110 ҳәа абурак згоит, аморковка 100-ла изгоит. Хылаԥшра азҭо ҳәа иҟоума, ахә иацышәҵо, иацышәымҵо, мамзаргьы шәара шәхала? Дасу ихазы аус иуеит. Аџьармыкьаҿы зехьынџьара афатә ахә еиԥшӡам. Аморковка иаԥсоуп 110 мааҭ. Асвекла иаԥсоуп 150 мааҭ, абаклажан 250 мааҭ, акабачки 60 мааҭ, апарпыл 207-и, ус ишаарго еиԥш. Ҳара ҳхатәы ҳәа акгьы ҳамаӡам ара. Атовар зегьы Урыстәылантәоуп ишаарго. Аԥхьатәи иаадрыхуа иԥхасҭахеит, уахьынтә ихаарго, уи азыҳәан аҩбатәи аурожаи ҟалаанӡа хәыҷык ахә цәгьоуп. Акабачки убри ҳара иаҳтәуп, иаҳгоит 50 мааҭ, 45 мааҭ ҳәа, иаҳҭиуеит 60 мааҭ ҳәа. Еиҳарак нас шәара наҟынтәи иаарго алыҵоуп ишәҭиуа, избан аҭыԥантә ишәыдшәымкылаӡо? Апомидор ианаша иада акгьы ыҟаӡам ҳара иаҳтәу. Аҷых аагозар иҟоуп аҭыԥан иаадрыхуагьы, ҿаҳәарак 5-6 цыра, 400 грамм 40 мааҭ иркуеит, кьылак уи ахә аҳәаа иахыганы иаарго иаҟароуп. Хаҭабзиарала аҭыԥантәи иаԥнагоит, аха имаҷуп. Аҭыԥантәи акартоши анҭыҵынтәи иааргои рыхә еиҟароуп, аха уигьы аҳәаанырцәынтәи иаарымгар, ара иаадрыхуа ҳазхаӡом. Аҵыҵындреи амалинеи ракәзар, рыхә 200, 230 мааҭ иаԥсоуп. Амалинагьы 180 иҳадаҳкылан, 200 ҳәа иаҳҭиуеит. Ус ианеиҵахо ыҟоума иара ари ахә? Аԥхьа инцәырҵыз иаҳа абри хәыҷқәа, мызқәак рышьҭахь иаҳа еиҵан. Ушьҭа анҵәара иалангьы инҵәацыԥхьаӡа иаҳа ахә шьҭырхуеит даргьы қыҭауаа. Аца ахә 200 инаркны 230 мааҭ инаӡоит. Избан аҭыԥантәи убас ахә иаҳа изаци? Ус иҳарҭоит ахә цәгьаны. Шаҟа ҳәа ишәырҭои? 200, 220 мааҭ ҳәа иҳарҭоит. Шамахамзар, Аԥсны анҭыҵынтә иаарго ауп аџьармыкьаҿы ирҭиуа. Иҟоуп зыхә лаҟәыз ауҭраҭыхқәа. Иахьа апомидор кьылак бжьаратәла 80 мааҭ иаԥсоуп. Анашагьы убас, ианырацәаха, рыхә иагхеит рҳәоит аҭиҩцәа. Аалыҵ апомидор Кындӷынтә иааргоит, аҭыԥантәиуп. Ари анаша Аҭарантәи исзааргеит, Аҭарантәиуп. Ҳара иаҳбоит абарҭ рыхәқәа рҽырыԥсахуеит, измааноу. Ахә апомидор иаҳа иагхеит. Иаҳа-иаҳа ушьҭа иагхароуп. Аԥхьа иаҳа ахә ҳаракын, аха. Ҳара аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы даара ирацәан аԥсшьаҩцәа. Еиҿҳарԥшырц азы Урыстәыла афатә ахә зеиԥшрои ҳәа ҳразҵаауан. Иҟоуп, иаҳҳәап, апомидор уахь еиҳа ахә цәгьоуп, кьылак 160 мааҭ иаԥсоуп ҳәа ҳазҳәаз, аха ҷыхеи-ҷырхалеи рыхә еиҳа имариоуп рҳәеит асасцәа. Фрукты дешевле, да. А овощи, по-моему, так же стоят. Ну, в магазине можно купить рублей за 30, наверное. А свекла? А свеклу мы чё-то не покупали. Откуда вы приехали? Из Подмосковья. Иааидкыланы иаҳҳәозар, аҵыхәтәантәи аамҭазы Урыстәылантәи иаарго афатә зегьы ахә шьҭыҵит. 100 мааҭк еиҳамызт азеҭ, иахьа 150 мааҭ иаԥсоуп. Ачашыла 10-15 мааҭ рыла ишьҭыҵит. Аҟәыд 30 мааҭ рыла, ашьақаргьы 20 мааҭ иацлеит. Иубартә иҟан аџьармыкьаҿы даара ишмаҷыз асыӡбал злырхуа аҳәаса, иара убригьы 60 мааҭ еиҵам. Изыхҟьеи ҳәа ҳанҵаа, џьаргьы иҟаӡам азоуп ҳәа ҳарҳәеит. Амышмалатәы ҳҳәозар, сынтәа аҽаҩра беиоуп. Ахә бжьаратәла 50 мааҭ иаԥсазаргьы, иҟан 100 мааҭк ҳәа иахьырҭиуазгьы. Иубап иҟәазу асорт џьара-џьара 250 мааҭ иахьыркуагьы. Иумҳәар залшом аахәаҩ изы иманшәалоу, аха џьоукы-џьоукы ахәаахәҭыҩцәа, ус уҳәар ауазар, бзиа ирымбо аалыҵ ахә ақәыргыларатәы. Џьоукы ҳахьымӡеит рҳәон, аха даҽа џьоукы, ари џьармыкьоуп, ахә аҳҭаӡом, иаҳҭахызар иацаҳҵоит, иаҳҭахызар иагҳархоит ҳәа ҳарҳәон. Абас иҟоуп Аҟәатәи аџьармыкьаҿы афатә ахә иахьа. Дасу ииҭиуа аалыҵ ахә ихала ишьақәиргылоит. Аекономика аминистрра афатә аалыҵқәа рахьынтә ача ахә ада егьырҭ рыхә ақәырҵаӡом. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәзыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭеицәа излаарыцҳауа ала, рашәарамза 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы хылоит, аҳауа хьанҭахоит. Ахәылбыҽха аҳауа аҽахьаԥсахуа иахҟьаны ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, иҟалоит адыд. Уахынла 16-21, ҽынла 24-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.